Nyob zoo lawm, hnub no ces peb yuav tuaj mus de kua txob na. Hnub no tuaj mus de kua txob yom. Tuav thaij xwb ces co co rawv ntshe pom tsis tseeb. Ob peb hnub no ces taum loj me ntsis, taum loj zog tuaj lawm. Cov no yog taum zaum, taum zaum lossis taum qig tiab no ne yom, lawv hais li. Yog sab pem no yog, sab pem no yog kua txob na. Kua txob, pem no kuj yog kua txob thiab. Nyob rau peb teb chaws no ces tej ua liaj ua tej teb no ces yeej yog ua muaj xyaw pob zeb tib si na, tsis muaj ib thaj teb twg yuav tsis muaj pob zeb li na. Txoj kev mus tom no, tom no ces yog mus rau tom thaj kua txob yuav mus de no na. Ua siab ntev na, tseem tsis tau txog na. Sab no ces yog kua txob thiab, tiam sis qhov no ces me me xwb yom, ib nyuam koog me me li no xwb. Ces kuv coj nej mus saib thaj kuv tab tom yuav mus de no na yom. Thaj kuv tab tom yuav mus de no mas nyob ib qho tom ntej no lawm. Peb nyob teb chaws no ces tsis paub ua dab tsi li no, ces tsuas ua tej khoom xim laj xim xwm no muag es thiaj tau me ntsis nyiaj los siv xwb. Nws ho kheev dua yus nyob na yom. Mus saib na, tej no yog zaub nyuj cog, cog ces ho muab tso nyuj rau ces nyuj noj noj thiab ces ho zoo li no yom, tsis tau khoom muab ntov pov tseg na. Thaj kua txob yuav de ces nyob rau pem tsob qaum ntoo no na. Nyob pem tsob qaum ntoo no ces tab tom mus yuav txog na, ua siab ntev saib. Kho siab kawg li na. Lub neej ua teb no na tsis zoo li lub neej ua hauj lwm nyob hauv nroog na. Tau nce tej txoj kev zoo no thiab. Txog lawm. Thaj kua txob ces yog qhov me me no xwb yom. Qhov me me no xwb tab sis mas kuv tuaj de ob peb hnub los tsis tag li thiab na. Xav kawg li. Zaj no ces peb twb de tag yom, tshuav zaj pem toj pem. Ces kua txob zoo no xwb los de tsis qig li cov kua txob yom. Cov kua txob no yog cov kua txob me me xwb ces de ib hnub no ces rau siab kawg ces tsuas laib li peb lus tawm ntawd toj ib leeg xwb na. Yog leej twg ho xum cai, ho xav yuav kua txob no los ho hu xov tooj tuaj rau kuv yom. Yog hu rau kuv niam tus xov tooj kuj tau. Ib pliag kuv mam li tso tus npawb xov tooj rau neb na. Coj nej mus saib kua txob seb nws yuav txi ncw li cas yom, thiab nws yuav liab npaum li cas. Zaj tom no tsis tau de li na, zaj tom no na. Kua txob mas liab vog no xwb na. Hnub no ces yuav de zaj kua txob no ntag na. Nws me me qis qis tau no tab sis mas de tsis qig li yom. Rau qhov tias nws me me thiab ces de nyuaj nyuaj tas zog lawm. Hnub no ces yuav de tag nrho zaj ntawm no, ib nyuam kab no mus rau pem lub pob zeb pem no no na. Xav li tab sis xyov de puas yuav txog pem lub pob zeb pem no na, rau qhov de tsis qig li. Nws zoo no tab sis muaj muaj de thiab ne yom, ces de ib hnub no tsuas tau me me xwb. Ces yog leej twg ho xav yuav no los ho, kuv mam li tso tus npawb xov tooj nej mam hu tuaj los tau na. Cov no, cov no mas ntsim ntsim tab sis mas noj qab qab ne yom. Ces pem peb no, peb teb chaws Noom Hej no ces lawv yeej ua cov kua txob no muag thiab xwb na. Lawv yeej ua cov no muag, cov no ces tau nqi dua cov kua txob loj loj na yom. Kua txob loj ces ib lus ntawd ces nyuam qhuav 10 tawm phav ne yom, ces kim kiag los 20 phav xwb yom thaum tsis muaj na. Ho cov kua txob me no ces kua txob txhuv nplej lossis kua txob quav tsuag ib co hu ntawd yom, ib co kua txob quav tsuag na yom. Tej peb ces peb hu kua txob txhuv nplej no. Es cov no ces thaum tsis muaj ces ib lus 60 70 na, ho thaum muaj muaj ces ib lus 50 phav tej no yom. 50 phav yeej tsis luv li os, cov kua txob no na. Coj nej mus saib rau sab tom no na. Mus saib rau sab tom no na, sab tom no yog cog kua txob loj yom. Sab tom no kua txob loj ces ho cog ib nyuam qho ib nyuam koog me no xwb. Qhov no mus txog rau pem luag pem no hab. Ho dua li puag tom tiaj no los rau tej no ces yog kua txob me no tag nrho na. Txi ncw tiag tiag lauj. Qhov no mas tseem yog tham mab xaj hab yom, twb tsis rau puis, twb tsis rau puis dab tsi hlo li na yom. Yog tseem rau lawv lub xuj puis lej kom txi ntau ntau thiab mas ntshe kuv xav tias yim huab haj yam ntau na. Tab sis mas peb los peb tsis rau puis rau thiab ces peb au tam tham mab xaj na yom, ces nws tsuas txi ncw li no xwb na. No yog twb yog de de lawm thiab os, yog tsis de mas haj yam txi ncw tshaj no lawm. Saib, kua txob mas txi ncw li tiag na. Me me av ces tsis tshua pom tseeb na yom. Sab pem no mas siav siav li tiag li na. Deb ploog zoo nkauj tas tas li. Ib nyuag koog no ces siv sij hawm de li ib vas thiv thiaj tag na. Rau qhov tias de tsis qig li ces yuav tau siv sij hawm me ntsis yom. Ces ib me chim seb peb de laib ntau npaum li cas mam li coj nej mus saib yom. Kho siab kawg na, tuaj de kua txob no. Tsis paub ua dab tsi, tsis paub khwv dab tsi ces lam ua tej kua txob no es tau txhiab puav coj los siv hauv vaj hauv tsev yom. Ho kheev dua yus niaj hnub nyob xwb no na.